оформление хуьлу-кх цуьнан дуьхьа. Ас цхьаъ дуьйцур ду, оцу тхан дас дуьхьа, со вай Киргизера цӀа даьхкина заманчохь, 58-гӀа шо дара иза. Сан 13 шо, иштта хан яра. ТӀаккха делкъа тӀехь дара иза. Тхан юккъерчу кегийчаьрца, сайн хеннарчаьрца дуьхьа, ловза а вахана, ловза а вахана дуьхьа, чу а веана, кхин цхьанхьа гӀур ду вай аьлла, барт бина долу тхо делкъа тӀехь, делкъа хан хилча иштта чу ваьлла со, чу цхьа сискал сайн схьаэцна сайн ловза гӀур ву аьлла. Ламазна дӀахӀоьттина волу тхан дас хӀу чера цуьнан тӀе. Оцу тхан дас суна моттара и ламаз дихкина ву. ТӀаккха сайн сиха аравала волуш ма вара со. И хиллера дехказа. ТӀаккха со аравала неӀаре ваьлча, цо соьга собар де элира. Со сецира. Хьанех ваьлла элира цо, хьанех ваьлла элира со. Иштта лаьтташ вара иза ламазна хӀоьттина, хьавирзина соьга. Стенга воьду хьо элира цо соьга. Берашца ловза ваха валлара сан, элира ас. Ловза ваха кхуьур ву хьо, ладогӀал шега, элира цо соьга. Ас ладуьйгӀира. Хир ву хьо ойла юкъахь лаьтташ, элира цо, юьрта, хьан юьрта ойла юкъахь лаьтташ хир ву хьо, хьан юьртахошций, элира цо соьга. Жима велахь а башха дац, кхиъна велахь, къам велчий башха дац. ВогӀур ву хьаша, юьрта воцу. ТӀе а вирзина шоьга, пхьоьханахь долчу шоьга дуьхьа салам-маршалла хоттур ду цо. Салам-маршалла хьа а эцна дуьхьа, цо эр ду: «Шун юьртара хьенех мичахь Ӏаш ву те, и волчу вогӀуш ма вара со», аьлла, иштта эр ду оцу хьешо. Нагахь санна оцу хьешана иштта дӀа а вахана, аьрру ара чу а вирзина, аьтту ара хьо дӀавахча, цхьа доккха дитт долуш, хӀун яздина гӀап йолуш ву, оцу чохь Ӏаш ву хьуна аьлла, и пӀелг ахь хьажабахь, ша къинтӀера вер вац хьуна, элира цо. И пӀелг ма хьажабелахь, элира цо соьга. И пӀелг хьажабар кӀиллолла ю хьуна иза, осалалла ю хьуна иза. Таг ца хилар цхьа хьаша бу хьуна, элира цо соьга. Цкъа а дис ца ло суна иза. Ай, хӀун дан деза хаьий хьуна, элира цо соьга. Ас тӀаккха: суна хӀун хаьий, сайн ловза ваха лууш ма вара со. Дера, ца хаьа, тхан ден цӀе ма яра, йоккхачу Ӏедал дара тхан. ХӀун дан дезий, элира цо соьга. Хьо мел сиха велахь, хьоьца мел дукха юьртара нах белахь, хьо мел сиха и гӀуллакх эцна воьдуш велахь, хьешо оцу тайпана хаттар а дина, оцу тайпана вайзий аьлчи, хьо таг хила гӀерташ велахь, хьан юьртара таг вовза веза хьуна, элира цо. Суна-м ца вайза аьлла, ахь аьлча осал хӀума ду хьуна, элира цо. Хьан юьртара нах бовза беза хьуна, элира цо. И пӀелг ца хьежош, оцу хьешана меттехь воккха велахь, хьалхавала мегар ду хьуна. ХӀунда и юьртара воцу дела. Воккхачун хьалхавала ши кхо меттиг бен ян яц хьуна. И меттехь воккхачун хьалхавала мегар ду хьуна, элира цо. Хьешан. ПӀелг ца хьежош, хаьа аьлла, хьайн ка а даьккхина, хьо мел сиха велахь, и дӀавига веза ахь, элира цо, и хьан юьртахо волчу. И хьан юьртахо волчу дӀа а кхаьчча, дика ладогӀалахь. И хьан юьртахо волчу дӀа а кхаьчча, оцу чохь Ӏаш ву хьуна, и ахь вуьйцуш волу и хьенех аьлла. Ахь пӀелг хьажабо-кх, элира цо. И кхин доьхнарг ду хьуна, элира цо. И кхин доьхнарг ду хьуна. Чекх ца долу ахь долийна долу гӀуллакх, элира цо. Ахь деш долу гӀуллакх, хьешан гӀуллакх чекхдолуш дац хьуна. И пӀелг ма хьажабелахь, элира цо соьга. Ай, хӀун дан деза хаьий хьуна, элира цо соьга. А хӀун дан дезий, хӀун дан деза? Сабар делла аьлла, и уьйтӀе а ваьккхина. Хьаькхна чу а вахана, хьан юьртахо. Хьенех аьлла, ара а ваьккхина. ХӀара хьаша валийна-кх ас хьуна аьлла, и ала дезахь, и хьашана дӀавала везахь, элира цо соьга. ТӀаккха а гӀуллакх чекх ца долу ахь долийнарг, элира цо, оцу хьешан гӀуллакх, ахь долийнарг. Кхачам болуш. И шиъ вовшашка вистхила, могуш-паргӀат хаьттина. Ваьлча, оцу хьеше, хьенех, со соцур ву, хьо со волчу вогӀур волуш велахь, со волчу вогӀур вац те ала дезахь оцу хьеше, элира цо соьга. Дела реза хила хьуна, баркалла хьуна, сан гӀуллакх дина веана хьо, паргӀат ву хьо аьлча, оцу хьешах паргӀат волу хьо, элира цо. ТӀаккха чекх ца долу хьан гӀуллакх, элира цо соьга, ахь деш долу. Деш долу хӀума кхачам болуш дан деза, элира цо. Оцу хьайн юьртахочуьнга, хьенех, хӀун боху, хӀокху хьешана хьошалла деш, соьгара накъосталла оьшур дуй хьуна? Хьуна накъосталла оьшур дац, со соцур вара-кх. И аьлла, оцу хьайн юьртахочо, Дела реза хила хьуна, баркалла хьуна, ма дика болх бу-кх ахьа со волчу валийна. Чу вахь, чу вогӀуш ца вахь, паргӀат ву хьо аьлча, и меттехь бен хьан паргӀат вала йиш яц хьуна, элира цо. И меттехь бен ахь деш долу ца доьрзу хьуна, элира цо. Сан дас соьга. И ду хьуна 1958-гӀа шо. Суна тахана а дагара дӀа ца довла иза. Цхьа хӀума ду, Юьртара ву со, ас со ву баьхчи, мила хилчи со, со воцург хир вац. Даимна сайга гӀазкхичо аьлчи, жуьгтичо аьлчи, хьайна хаьий хьуна аьлла, сайга аьлча миччахьа, и тӀе хьажа дац. И ца даделла соьга, ца дало соьга. Эхь хета суна. И тхан да дагавогӀу суна. Дисна суна иза. Иза низам ду иза. Иза гӀиллакх ду иза.